Police report. Idol Dennis, please come in. Yes, good morning, Idol Lawrence na tiliti may isang lalaki nga agtawan di sa pulo katwalo nga napan nagtakaw iti may isang pagpingan iti palang 11 Santa Rosa Sarap Ilocos sa Norte. Di biktima ni Virginia Medrano nga agtawan iti 50 katapito may isang government employee manipot ti barangay 11 Santa Rosa Sarat iti nakadlaw na iti nakita na gunungeg na nga makaringgor iti ulit iti pagtingan na kalpasa nga nakita na nga iti main door ti pagtingan dakit persar nalukatan. Kabuto nito nakita iti tulong iti kapitan ti barangay magaling barangay chairman Richard Agpawa nabagas nakit sumatin da ito ulit iti pagtingan dakit iti second door nakita dati suspect nga ni John Michael Pakli nga nakalimeng iti sirok iti kama Idol Lawrence. Naalakin ko na iti tinakaw na duwa nga pinasok iti ritox may siya gold necklace pendant may siya bracelet kenopat nga sing-sing nga diamond stones akin masapay nga house key iti protect iti pagpingan. All in all, umabot ti 70,000 pesos iti balo, iti tinakaw, tinagakamat tatang suspect. Nayek iti purpose ti pulisya, kat naman, iti pares reklamo, nga pinagtakaw, kontra ni Araki, nakot andiak, iti panagtakaw na doon nagkipagpingan, iti parang 11 Santa Rosa, Sarap, Ilocos Norte. Iti sa bali na pangir na tinig top 3 municipal level tinig nga wanted person aga po iti kaso na sexual assault di suspected at 20 pinupulog at 5 manipot di barangay Barong Dingras Ilocos Norte di akusado at piliw iti barangay Suyo Dingras ababenti pilit di warrant of arrest yung nakorpat manipot iti 4th Judicial Region Branch 11 iti sulat iti Lawag. Di akusado, kaya rekomendaran iti 200 pesos na pagpiyansa ay Lorenza. Napili ito kaya tagdawis ito lang iti panaka-political medical examination na sa paypay nga nayek iti Corpus Policia Ken iti panagpuntakan iti korte na nagtuodan iti warrant of arrest na. Sigon ti PNP, voluntaryo ang sinuko ti suspect ang pamangan ito na ang tinitita na warrant of arrest. Ito lang sama na tayo sa Corpus Policia, ito lang 24 oras. Idol Dennis. Idol Dennis. Dato'y napanamdat tayong may pagarup nga nagtakaw at ka din iti record na, iti napalpalabas ang kangrunaan na iti biyang iti PNP uno iti barangay da. So far, awon pa iti na ipadalong katakwa ni Idol Lawrence dati nga lalaki. Okay, so baka di apo nagdadakkel ang kantidad daya alahas ken na daduma pa nakabutbuteng ti kastoy data manamunag tutod Idol Dennis. Wag nga ro di suma masapol nga siguraduan iti panangi tubulap iti looking iti alpri daw ul kasi manabilikan dati pan kasarek iti mo na nakaw dati biktima ken suspect at kaparangay damat laing Idol Lawrence siguro nabagyan siya sukutan iti nagaraw ang kasbay naramid na iti napan nagtakaw iti pagtingan iti biktima Idol Lawrence. Super ata ape ambuna no sa dinno iti ayan dagiti alahas ken na dadumapay aya Idol Dennis nakaamak ti kastoy dagan mang sipsipot ken kan aglalalo kat kastay kinunak na ti mun una gundaway panagtutudo pay nga ubraan na ti kastoy. Kung nga 11:30 di Arabi iti mapasamak beto iso na siguro no kasi ko lang magtutudo kung muna manglig na iti karasakas iti sa sombrang iti pagtengan yun ito nagkipagtingamon kasi siguro nagpadlaw kaya iti biktima isong naglaw na nga siyempre iti yung nagkipagtingan na yung rotary daw na main door kaya basta nalukatan Idol Lawrence. Go ahead Idol Idol Dennis maraming salamat. PNP Idol Dennis Alipio sa Aramen.